Like a bird on a tree. I'm just sitting here. I got time. It's clear to see. From up here, the world seems small. Video na, video. We can sit together. It's so beautiful. You and me, we meant to be in the great outdoors, forever free. Kipa um thei jingin, tuni nikho hi, nute nikho a kibol ding recreation ti chu ana hin. Tuni date 13 November 2021 sunga hi nute in outing recreation bol a che ding ahin, amun chu ahile, amasapen a East Garden a kichen tin, cheu teng le Andro Park a, noptah a nilhum kia hung kichem ding ahi, ti kahin phondoh e. Meant to be in the great outdoors. Tuni nute outing day ahin, chi ka lutna mun le East Garden ahin, nute hung kitol lut pan tauvin ahi. Pastor nu ahin, abana nu Henei. Tuni hi nute ho jong amel u hoi thei nei le alim u kihe gam tapon. Koi chu koi pen ham kihe tapon. Nute kiti dem, nungah kiti dem, amel u hoi thei thei jeng in ahi. Nute lamkai nu ahung tan. Nu Veiyang ahung tan, aban ban in hung kitol uvin. Hi East Garden a hi chomkhat phat chomkhat kaman diu ahin, chujou teng le Andro a kache kit diu ahi. Tuni nute outing day hi toh kilhonin, hilai mun East Garden kalhung tauvin, nute ho tua hi phat chomkhat lim kilahna, chule kisuhhalna chomkhat anei diu ahin, chujou teng le Andro a kache kit diu ahi. One, two. Ready? One, two, and then next. Hoi, hoi. Ready? One, two, one, two. Next. Ready? One, two. Okay. Ready? Oh. tai. Group photo, group photo. Hai, group photo nei te. Ala, mu ta bang si de, hung dong ne. Oh, group photo ti ne. Anom lheh jengin, hilai mun hi East Garden atiu lai chu hi. Tuni date 13/11/2021 a nute KBC Center Church nute ho jouse thanom tah le lungkitoh tah a, tuni kahung u hi East Garden ha. East Garden a kahung un anom lheh jengin, tubana jong hitabang hi bol a pha in, hinkho nom ahin, tahsa le lhagao a kitoh tah a chekhom a, thakhat na lunggel khom hi pha kasa in nom kasa e. Tuni a chulai garden a kache u hi anom lheh jengin. Hung kit kit jongle Pathen in damna eipeh u hen lang kiche kit le ti hi kalunggel ahi e. As. Ready? One. Chu nute outing kache nau hi anom lheh jengin, East Garden jong hi amun jong anom in, a fresh thei lheh jengin, nom kasa mama jeng uvin, tua hi Andro langa kache kit diu hin. Nute hin gong ho jouse chunga kipa thu kahin sei e. Tuni 2021 date 13 nikho in nute New Lamlen Center nute ho jouse outing kache uvin, tua hi Far East Garden a kahin lut uvin, kahung pot uvin, tua hi Andro Park kajot diu ahitai. Anom lheh jenge, kum dang a kiche kha talou. Lockdown a pat na thipbeh a kium, tukum hi themkhat hung kihon jeh a, tuni a hi kakalson u hi kakipah e. Tua hi Santhel Natural Park Andro kahung lhung uvin, chumasang chun East Garden a kache uvin, nute ho nom kasa mama jing uvin. Nute ho dinga hi kah lah lah le, insunga hi itho a pat a ilup gei hi, kum lhung gei a hi tamtah kigel a kibol ahin, chujeh a chu kipana ding, damtheina ding, ahilouleh iloi ipai ho toh ga kivopna ding khatvei vei tobanga kisuhalna um hi thil phatah ahin. Tua houbung nute hon agol uva kacheu ahin. Midang hon jong association kahepoi, houbung kahepoi, vengsung kahepoi, ahithei le cheho tobang hi khatvei vei ibol uva pha ahi tin kagel e, kakipah e. Tuni hi nom kasa uvin, amasatah in kipa thu jong kaga sei nom in, East Garden a nute ho kihuilhana dingin lamkai hon phat ahung gong uvin, phat sottah jouva kihuilhana ahi jeh in nute jouse jong kakipah uvin, amaho chunga kipa thu kasei un, tengle Pathen in phat pha eipeh jeh in jong Pathen kathangvah in. Tua jong hi Santhei Natural Park Andro, Imphal East a dingin kahung kit uvin. Amasa East Garden sanga jong nom kasah cheh diu hi katahsan in, tuni a hi cameraman ho ahin ahung khom ho jouse chunga jong kipa thu kasei e, kakipah e, Pathen in bonchauvin eiumpi tauhen. Nute ho tuni one day outing a kache uvin, anom lheh in, East Garden kache tauvin, tuhin Andro pa kalhung kit tauvin, nute ho nom kasa lheh jeng uvin, maban in jong hitobang nikho ho hi mang jing u hite, tia kahin temna ahi ve. Tuni one day, nupite outing kiche hi. Amasa East Garden hi in tu hi Andro a kiche hi. Anom lheh jeng in, hijeh chun nute ho loi lenna dingin apha lheh jeng, avel avel in kiche jeng jongle pha kasa e tin kagel e. Ha, tuni nute ho keiho, KBC New Lumberland ho outing a kapotdoh uvin tin chulai Andro a hi anop dan, anop dan chu amun jong ahui jong nom, nop kasah dan u chu an kaneh chai uva tua hi tumpu kingkeng a kavah dan dan u chu nom e hi. Sopite ho, chuti banga hi vahdoh ji ding ahi. Hinkho anom in, ngaitona jong, lunggel jong, imaho jouse anom e. Chuho tobanga hi vahdoh ji ding, che ji ding, nopsahna ho hi kihol lele ji ding ahi. Ti hi kahin seinom e. Che jiuvin anom e, tahsa ding jong anom e. Ihinkho ding jong anom e, lunggel jong anom e, kakipah e. Tuni hitobang phat pha imu jeh u masapen in Pa Pathen thangvahna kahin pen ahi. Tuni a nute hon hitobang retreat program ho akimanna hin nom kasa thei lheh uvin, kathao jong anom in, kakipah uvin, nom kasa uvin. Hijeh chun pate hon jong hitobang retreat program ho hi gong uhen lang amahon jong mang leu ti hi deisahna kanei in ahi. Nute ho jouse chunga jong kipa thu kahin sei e. Ready? Ready, chulai in vesoh kei vale. One, two. Tua hi koi mit singam kan hol jap de he. Kikhel ding, kikhel ding. Hung kikhel ding, hung kikhel ding, hung kikhel ding. I kigin lou tauva pha, hung kikhel ding. Hung kikhel ding, hung kikhel ding. I kigin lou tauva pha, hung kikhel ding. Kuki Women Union a President hin. Asangpen i tu hina tua hi. Eimi ten. Eiho KBC ten jong ama tu hin. Tua hi ama chief guest hung hi te. Kipa umin ipi jong le. Ka ga seidoh nom chu. Ja um ta, Deacon Bon hon ja na in pe na jal uvin, nute ho jouse. Amahon thupi tah in seidoh ahi tah jeh chun, i President nu jal in naboncha kei uvin dingdoh uvin na khut hin beng vo. Okay. Ama hung ding, ahung hung na salute na bol thei ham, pi na bol thei ham chu. Hey, hey, hey. Sonia Gandhi hung abang jing e. Che, che. Ready? Nung hi jong ama. Nung ngat jing ta hang. Ama bol bol chu, na bol ding, abana loinu chu na tham ding, na sei, chita bang bang chu na hil kit ding. Abana na khil tu tu ding. Hilanga, Pu Mangmithang in ahil pa hi, ajinu na bol doh lou a le. Apet pet na group zero mu ding o. One, two, three. Vei khat hel kit lou. Vei khat buk se cham le mi lou. Bol ta, bol ta, bol ta. Nui ta, nui ta. Beta, beta, chi, hey. Hey, khami lang bol ta, khami lang. Kinung hei ta, kinung hei ta, kinung hei ta, no. Kinung hei o, kinung hei lang. Kinung. Happy nang kinung hei ta. Nang kinung hei ta, ven la man pi bolam. Nang hi lou lai, hei hi lou lai. Na bol, as. A bol chu na vet ding chu. Ama bol chu vet ta. Chu pha ama nu na seipi. Ama bol chu nangin na bol. Na seipi tan nangin. Sei ta bol ta. Dei ta ko la bol. Vet ta. Inu vet ta lang chi vet ta lang vet ta lang vet ta. Kai, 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 bana. Tham ta, tham in lang vet sa ta. Bana, tham ki, seipi ta. Inu ki, inu. Okay, okay. Sa bana seipi ta. Bana seipi o. Bana seipi, bana seipi, bana, tusen. Acha! Ba, apa tai na? Ni pi ba. Kipah lou! Kipah lou! Amo! Chu ama bol lou le ti, akibang bang hi thei lou pi lang hi. Hey, bol, kipan dei te, one, two, three. Vei khat bol lou na bol hinam. Okay, okay. Na ban sepi ta, ban sepi ta. Na ban sepi ta. Ma kinung hei ta, kinung hei ta, ven lang, ipi bol lam. Ven si ta na chu. Seipi o ban. Oi, che, che, nal, che, che, nal, che, che. Acha. Acha. Abana, abana. Acha. Okay, okay, bolo. Okay. Undo, undo. Acha, ini lagi pandang. Melchih na sini na bol chu. Na melchih na bol chu. Khat le kipatna pa jong bol o. Water. Hey, nang, you are like the water, water. De o. One, two, three. Ai, no, la mi khat lo. Ai, mi khat. Mi khat lo. Ai, a kya mo khel to. Ready, ready, ready. Tua hi koi koi to ham ti khel loi te na. Ready? One, two, three. Khe di cho. Tamin sei lou hi ve to mo. Amai tu tu kisei di ho. Amani ka yang koi na sei lou sanam chu khe di na. One, two, ka spec apa sa ki munga mam khe. Two, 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 three. One. Hello. One, two, ale tam. Two, three. Hey, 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 thami, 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 thami. Thami to, thami to, thami to. Ai, ka chan ni a kiloi in, mi ni chang mai thei e. Kai, kai, tuin. Hilanga group ho chun. Ya na lo ro am sita. Ko ma tampen no la, tampen lo ro. Mi ni na. Thum na. Thum lo ro. No ya tampen. Amani lo ro. One, two, three, four, five, six. Ya nam sim ta no chu. Eight, nine, 10, 11. 11. No, na tam ja va, amo na tam lo ja be. Lang hon, point khat na mu be te, point ngei te, kipa mi ko be te. Ami thai. Khatam. Khatam. One, two, three, ti pan le mut pan diu. Na kikhi diu. Na kikhi diu, kikhi diu, pha le na nam ki en de. Ready, ready. Camera roll. One, two, three. Lang lang, khat veng vo, khat veng vo. Hey, come on, come on, come on, come on. Ha, ha, ha. Koi lang idam, koi lang idam. Koi lang idam, koi lang idam. Ai, lang. Anung, anung alam kei ding, anung alam kei ding. Second, third ki, third ki lai, third ki lai. Anai sai nai poi. Acha, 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 acha. Hilanga teni ko tha nei mong mong e. Kipa me. One, two, three. Keh masa sa, keh masa, khat beh pi mo, khat beh pi mo, hei, hei, hei. Hei, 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 hei. Keh masa sa, keh masa sa. Hei, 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 hei. One, two, three, third point kichai tai na. Kichai jing ko to, kichai jing ko. Pito. Piloi te, piloi te, kiloi te. Step to tang. Ready, ready, ready. Two, three, start. Ai, kai tol chol kha kai thei lou dio. Kive, kive. Ai, kai, hoi, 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 hoi. Acha, acha, step dan kibang e. Akibang chen e, kibang chen e. Hai, hai. Hai. Gang ta, gang ta, gang ta. Pi gang ta. Hai, kai, kai. Hai, hai, pita chita, pita chita, pita chita. Okay, tak. Kipa ve. Ya pa hi. Na, chi pa hi langa ding. Amun a um chi. Chu apa chu. Na. Mel chi tau lo pele adi pa le di le di chu. Anoi apa hi langa ho he na. Okay. Adi pa le adi na ti lo he o. Adi lou lai sa chu na sei thei lou he. One, two, three. Khel lou lou tu ko lou le. Acha. Amo adi ta na. Diam. Adi lou, di lou, di lou. Ko ma di adi chu. Kikhel lou lou tu kikhel lou tu. Akho jao jao ithei ve tu. Kum 2025 Miss Contest sing kipan na hitan. Amasapen a catwalk style in bolpeh diuvin. Miss koi ham? Miss Nancy! Music start! Come on! Hey! Contestant number 2. Ala hi achu ya poi na. Neo khat. Upa Gangnam Style. Iko ele mi jong khat thei ya na. Mi chavang ko na ya na bol sao ya. Miss Va Hakim. Hai. Tun na pan kile. Decoration kitong dei te. Okay, Pi Ningsi nung dro. Gangnam Style. Pi Ningsi kati, Miss Ningsi. Yes. Kipah lheh jingin Miss Ningsi, tukum, kum 2021 Chavang hi kiti tau te na. Chavang khu ga ti meu te. Ahinla, tuni hi Women Department outing ahin. Hichea hi nangin, nalunggel a hi, nom nasa am nasa lhom tin, amasapen in nahin seipeh le chun phante. Nom kasa e. Miss la ding in tu, in ngaito na mo. Ngaito e. Kipah lheh jingin, asan dan hi feet 6 le keh ahin. Ama, iti sei dam, avan hung kichaina bouseh, ahi bouseh jong 3,50,000 ahi. Hichu na. Ahi je. Akengkoh tasang hi, hilai kimu lou hi, Burma a kona hi. Burma boi lai tai vanga, na nang poro hi ama hi. Kipah min akengkoh jong na la na. Sangkhol kivon na mai Korea tula na. Korea hi na. Kipah min. Tua hi, tuchung hung lo nau hi na. Anu dan pa hi, chapchet ga sei le chun kati. Lai hung. Lai hung nau hi, New Lamlen KBC Center Church New Women ho. Pathen jeh uvin, Pathen in eilungset uvin hijeh chun tunin khat le khat kimuto hitin, ga kisuhal u hitin, Miss Contest jong kilheng u hitin, Chief Guest jong kilheng u hitin, tene jong kilheng u te tia, kilheng u hitin, hijeh chun, hiche hi keiman Miss Contest a kaum hi, kakisong in ahi je. Keima hoi pen kahi in, asang pen jong kahi in, kavon jong mi lah a aman tam pen. Hiche chu te kei Miss kala da da. Kipah jing e, kho ha be be bu te. Tua sei jouse chu English pao le, okay, okay. Acha, atei cha mang le re. Ipi ti le ram ke. Atei te ya le re. English pao. Ipi chu yang la, ipi hoi lang ko yang la ko, boi poi na. English pa, yang, English yang na, ya, gamla thim e na. Keima hi, min English, English. Keima hi, min asa kahi jeh in, Miss Contest jong kala hi ta jeh in, PA kanei hi in, hijeh chun ama nei le. Okay, PA nu chu kom ko. Ko bo. Ahile. Naomi ho toh Esther ho lah a, athem pen tah ding. Lalbem nu. PA nu e na. PA nu e. Sangkhol pule nu e, no, no. Ama, insung a ko English ngai keu e na. Loi, loi, ke, hen masa ine. Atute jong khu, avo jong English pa ko ite. Tua hi, kipah min. BA jong achai. BA jong first class. Achai jou jou a, gamdang a, iti ham English course a jil nalai e. Hiche a dinga chu ama dinga, a PA dinga lhing ham ham e. Iti lou de lhin lou de. Tua hi, Pi Ningsin ahin sei ding. Miss Ningsin ahin sei ding. Miss Aning in aleh ding. Kiti na. Kiti lou. Ale. Tua ahi gam kit ta chu. Hoilang, na PA nu ya memory hoi le phai ta. Sei lang English pa le pe ne. Sao sei ta. Chang khat lam chang ham sei la. Tunia hi keima hoi pen tah kahi. Le ro cha. Ipi kasei da. Ama hi katahsan tah ka PA ahin. Athem pen tah jong kakoi ahin. Athing pen tah kakoi ahin. Dia ka le ro. Apple, apple. Ni kasei ding nange. Tua sei jong English a. Tua kasei English a ite. Ahi e. English pa bin sei nang. Na PA nu chu le sa ta, na PA nu chu le sa ta. Keima hi, Tuna eiho i pao uva hi keiman thu kasei ding, ajeh chu keiman mi loupi kahi jeh a. Mi loupi kahi jeh a. Kipa me, kipa me. Mi ja ning chi ngon nang. Ani ni chi ngon nang. Anu sa anu chu lo. Amin toh, na umna toh. Chuteng le tu chunga na. Tu chunga nahung na, na kipana khat hung sei o. Ka hung na ka ke. Ka min hi leng, vannoi a hoi pen Susimita si. Susimita si na te. Tha sei o na min chang ngai be sen ni ka tha sei kino. Ka min hi Susimita si. Kolkata. Tua hi Kolkata kiti chu English chang khat chang ni beh het tete ti nai na. Ni het chu na. Non, kihe poi, kihe poi, tua min a kihe ti la. Hoilang a na kila, hoilang na simam le kha na. Tu he ma in English pao a chang khat chang ni an sei di hen chi. Pathen kingai bon het lou va, na ngai thei lou va, khat chan, na ngai doh lou diu ve. English helou ngen beh koma pao na theory a chu. Na lal di he nang ya. Kipa me tun ama English an, a dei dei hung sen te. Arang ka sei te, yes, yes, my lord. I don't know currency. I don't know challenge. Hung jouse, tua kin kong le, hung jouse chunga ka kipe ti ne. I don't know challenge, a ti na. Hung jouse chunga ka kipe ti ne. Sei kino khat. He, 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 tiang chu English pao na. English pao ti le, kile, kile, hi, ti ta pao ya. Yes, I don't know. Thank you. Kipa me khoi be piu te. Serial number 1 ho ta thim pen ti nai chi me. Class a jong roll number 1 ho kha thim chi me. Ye lang. Okay, serial number 1. Okay. Acha, acha. Khat be piu, khat be piu. Serial number 2. Serial number 3. Serial number 4. Susmita Sen. Serial number 5. Catwalk style ma poi ji. Heng ka chi na. Serial number 7. 2019 a chu Miss Kun la he mai. Abon pa la second day ve mo. Next, serial number 7. Sabas, sabas. One more miss, one more miss. Acha, acha, acha. Oppan Gangnam Style. Next, serial number 9. Serial number 8. Miss Gulpang. Oppan Gangnam Style. Adi, adi. Sino ba ka kain? Yalla, sino ba ka? Sa te ni hile ma he. Next, next, serial number 9, 9. Pu S Touthang in mudo la mal ne te te le pa chu. Tua unu hi color TV um lai le, black and white lai he. Black and white lai he, beauty contest ani chi na ne. 1990 kan la, 1905. Next, serial number 10. Ang kipa pe hung sorry. Ticket wang ma, mo mo ji. Oppan Gangnam Style. Acha. Tahi dani kile, tahi dani kile, hai tan. Ama yengen na cinema ve kha ta kile ve kha bol dan he. Selfa hai tan he. Tua in a boys girl lu lang. Vekhat lam diu hin na, chomkhat a lam diu hin na, ba le kisai de te boy. Hai. Oi, chomkhat a phone chika mati se ba lam diu hin. Ko ko lang ko ko mi te thamen um chon kite te me te sno lo. Ti kile na. Adang sei nom mai mo. Phat la ve lang nute nuho thu thu hin chi tau te na ti le chi jeng thei u he. Kei gel dan a vang nom kasa behseh in, phale sele private school a oja kipa chuti hung kila application hung kisem a. Nilhah kei jan kho, jan kei. Ahile, chief guest nu dong u te. Kei deidan ahile, pung 3 chan ngui ta diu te kati e. Ahile, nute ho chom diu avel la hin na nok nok na bol diu ma na khoi thei lou diu. Kitong kha thei lou chama. One, two, three. Ama nui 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 nui. Phat di di tam. Time up. One, two, three. Tokha thei lou, tokha thei lou. Nang, nang iti ti num dang na ma. Amen, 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 ni sini bang da ta nang. Lu ti jong le, lu kiti a le chung lang am dei te. Noi lang anum nan lou ding e. Okay, ready, ready, ready. Lu ai pa le chung lang ding, khup ai le noi lang keng to noi lang de na. Lu, khup, keng to, lu, khup. Keng to kiti, luchang kiti a noi lang am dan ho kila lou de o. Lu, ban, lu, ban, lu, khup. Keng to, khup, lu, lu, ban, keng to, lu, ban, khom. Noi lang a hon jo, lu sanga jo, masanga chung lang a hon jo, he na. Nute kisuhal na. One one kijou to he. Hitabang a. One one kijou to he, tua final he. Nuva. Nom ta. One one kijou to he, ya final body kiti. Lu. Kisuhal na ho, ja, ja ni bol uva. Keiho jong. Ban. Nute ho jong kahung thei ho, ka gel le ka kipah in. Kum ni sunga, nute nikho ho jong. Phatecha a kimang thei talou ahi in. Lu. Hiche ho khel a, tukum a hi lamkai hon a. Lu. Nom ta. Lu a chu khon la. Kisuhal na, lhagao a jong tahsa. Kiman thei ka kipah in chule. Nuten hitabang a kabol tabang uva hi, paten jong khatvei vei le hitabang a chu kisuhal na kabol uva. Chule pate lamkai hon jong, kisuhal na tahsa jong lhagao a jong kabol u, nuten jong kadeisah uvin. Chule, tuni, nute jong hilou va, kum dang dang jong le hitabang a chu. Tahsa a jong, lhagao a jong kisuhalna nei jing ding hi. Ken jong kadei in, tuni hi nom kasa mama jengin, ajeh chu kum sot tah kum ni jen hi, houin ho jong hung kikai thei talou, chujongle mi ana adamlou, chule athi jong tamtah um ahitan. Tuni a hitabanga hiche ho hi, hung kibol thei ho, lamkai hon ahin gel uva, hung kibol thei ho hi kagel le nom kasa in kakipah in. Hiche tabang bang hin pate jong lung kitoh sel in, kum khat sung jongle, tichun lung kitoh sel in mi 50, 60 hi, hitin loi u hen. Chi tang abanin, hung kal loi tang. Achon kha ka, tu chon kha ka ve vo. Nang ni olam ko bian ta. Tuni hi nute ningkum a pat a chun pandemic jeh in, hitabang outing ho hi program ana kigong ahin, hijongle pandemic ho jeh in ana kichelha thei pon, Pathen lungset jal in pha ho ahung nop tah jeh in tukum a hin kache uvin, tuni hin Central Church New Lamlen nute East Garden tengle Andro Park a hin kaga kihuilha uvin, tahsa lama kisuhhalna jat chom chom kanei uvin, kasa mama jing uvin, mihem khat hina a chu minu ho jong boitah a phatseh a kiboi ahin, hijongle nikho khat hitia kiladoh a, nomtah a kikhom a, kihuilha khom a, kinui khom a, kine khom, kidon khom ho hi nom kasa mama uvin ahi. Chujeh a chun hiche hi thil phatah ahin, tahsa ahah lou vai le lhagao jong hah lou ahi jeh in, tahsa le lhagao hahna dinga hin thil jouse hi ani a ache khom angai jeh in, hitabang hi mi tamtah nabol dingin kadeisah in, adehset in pate ho jong hitabang kisuhhalna ho hi khatvei vei ganei dingin pate ho jong katem nom in ahi, chuchan chu kante. Achu, achaina hin. Achaina hi, kathusim jihna hi, nungah nu hi. Hena hung tan. Nungah nu hi kung fu them ahi ngai hin na. Adong mapa thapi phat uva phu la hin. Chia chu kung fu them angai jeh a chu tai kung fu khat ve bol de. One, two, three. Ipa, hilanga inu hi ni bidai ma cha bol. Chi tala. Na bol lou sisi na changa na bol ni ta. Tun amasapen in lamtak. Na bol lou sisi ka bol sa di si. Bol lou lamtak ha ve. Kung fu. Oh. Ha, nui a na nui di toi khat ve. Toi ha lunga na lunghan ding. Wow. Ipa me, koi acting thiam na sa pian wa. Program te ho neilo pi thei jiuva nakoma ki